Sellel laupäeval on võimalik Telia TV vahendusel nautida parim osa 2.0 festivali. Selle tellimiseks on vaja kätte võtta DigiTV pult, vajutada OK-nupule, liikuda üles sisuleidja juurde ja sisuleidjast sektsioonist otse ülekanded ongi võimalik leida parim osa 2.0 festivali. Ja seda saab vaadata ka arvutist. Selleks peab sisse logima Telia TV keskkonda, minema sisuleidjasse, otsima üles otse ülekannete sektsiooni ja sealt avanebki parim osa 2.0 festival. Ja seda saab väga lihtsasti siia klikates ära tellida. Ja kui te parasjagu teleka taga olla ei saa, siis saate nautida festivali ka telefonis. Selleks peate sisenema Telia TV appi, minema sisuleidjasse, leidma otseülekannete sektsiooni ja sealt alt avanebki parim osa 2.0 festival. Ja sealt on sul väga lihtne seda endale tellida. Naudi festivali, kus iganes see ka ei viibiks.